Kas te teate, mis tähendab omadega olla tupikus? Tupikus, kust ei paista esimesel vaatlemisel väljapääsu, kus näed valgust tunneli lõpus, aga miskipärast sellesse kuidagi ei jõua. Kas te teate seda tunnet, nagu terve maailma raskus oleks teie õlul, nagu oleksite kõikides maailma probleemides süüdi? Kas te teate seda tunnet, kui alati justkui päevast päeva sõjakoldes, kus läänerindel on mõistus, idarindel keha ning relvadeks minevik? Mulle meeldib olla ajast puudutamatult omakeskis, põgenedes niiviisi kummitava reaalsuse eest. Vahel on hea seista rannas, vaadata merd, mis nii rahutu ja engistatuna mässeldes pakub idüllilist meelerahu ja totaalset vabadust. Hea on sulgeda silmad ja rännata kuhugi kaugele, kus saaks rahulikult aega veeta. Kuhugi, kuhu ei järgne minevik, olevik ega inimesed, kelle eest meeleheitlikult põgeneda üritad, sest nendega kohtumine oleks justkui noaatsa jooksmine. Sealt turvalisest ja kaugest kohast tagasi tulles tekib tunne, justkui terve maailm käiks minust lihtsalt mööda, vahel liiga kiirelt ja vahel liiga aeglaselt. Ja mina olen selle mehhanismi sees lõksus. Kas äkki meie kannatused on meie voorus, meie viimane tõestus elus olemisest? Ainus ja tõeline hingus, mis on veel määramatult meie ja olematuse vahel. Kas sa oled elus või sa lihtsalt hingad? Ühel ööl ärkasin ehmatusega üles. Tundsin külma niret mööda põske alla veeremas. Mind äratasid keset ööd tunded, mis vaikselt üha enam lahti laskma hakkasid. Sel hetkel jõudsin teadmisele, et hoolimata sellest, kui halb võib olla praegu, saabub märkamatult päev, mil kõik on taas kord hästi. Kas te teate, mis tähendab omadega olla tupikus? Tupikus, kust ei paista esimesel vaatlemisel väljapääsu, aga tea, et alati tasub vaadata teist korda, vajadusel ka 3., 4. või 5., sest see, mida hädasti vajame, on meeleheite, segaduse ja mis peamine, meie mõtete rusude all peidus. Ma olen vaba kõigist kettidest, tabadest ja ahelatest, mis mind senini kinni hoidnud on. Elu, kõigi oma kirjutamata reeglite ja paradoksidega tema täies hiilguses. Siin ei ole õiget ega valet, musta ega valget. Elamine on kunst. Seda peab õppima. Igaüks eraldi, iseseisvalt.